No lo vayas a subir a Facebook porque ahí se tía. Hola, hola amigos, hola, hola. Lo que graba Rodrigo. Hola, hola. Ay, aquí estoy. Estoy llorando, ¿no? Estamos haciendo unos pinchos. Ah, no, es que Le estoy haciendo un pincho al pinche. Mira, le estamos poniendo. Espérate, no, Dani, no le hagas así. Pollo, No, o sea, le hice como calabaza y chile serrano. el chile. A ver, y ahora va a probar el chile la perrita. Ven para acá, Estrella. Ey, ¿por qué ella? Ella va a probar el ¿Por chile. qué y por qué no yo? Para que vean que está bueno. Ven, mi Ma, a amor. mí me gusta el chile, ma. No, No digas eso. Ay, perdón. no es cierto, a mí no me gusta el chile. No me gusta el chile. No le hagan caso, está hablando puras pendejadas. Así es ¿Por qué él. no puso la parrillita completa? Ajá, yo le dije a ellos Aquí que trajéramos cabía. la parrillita, ajá, y la hubiéramos puesto así encima, para que nada más se cociera con lo calientito, ¿ah? ¿Qué parrilla hablas? La de esta, la de los pinchos, para que la metieras así. Desde hace rato sigo pensando que este es un puto gato, tú. Sí, yo también. Por eso regresé. La voy a traer. ¿Dónde está Dani? Joder. Dani, la parrilla. La parrilla. Ah, Voy por la parrilla. Ignoren mi tiradero. Espérenme. Voy a bajar. No mames, tu pollo. No, espérate, mejor con otro cincho. Se le salió. Cincho. Digo, Ah, bueno, voy a agarrar un cincho ahorita. Es pincho, no cincho. se me fue. Él fue el que dijo cincho. Voy por un cincho. Le iba a decir estúpida, le dije, el cincho. ¿Cómo saco la máquina? A ver. Ahora grabamos a la que anda en los videos. Wow, qué dentadura. Dani, no me grabes. La del blog. Me está haciendo llorar el humo. Miren esos cinchos. Para chuparse el pito, ¿eh? Miren, esto. Cállate, pendejo. Dani, esto. No lo quites. Esto me lo encontré en la basura. Nosotros nos vamos a yoquear los fines de semana. No tenemos dinero, solo se real. Nos vamos a los Dani, Alis. graba lo que te está enseñando. Nos vamos a los Alis. Y encontramos en la basura cosas nuevas. Este estaba nuevo. Mira, nuevecito. El vaso de Ruth. Oh, este también me lo encontré en la basura. Sí, ajá, efectivamente. Este, Ya, este también. este también me lo encontré en la basura. Ah, qué chiste, güey. Nunca lo había escuchado en mi vida, ¿eh? Ay, cállate que sí te dolió. Oh, shit, mi pollito. Pero de este sí nos arrepentimos de haberlo recogido. Ese sí ya me arrepentí de haberlo recogido. Come mucho. Sí, esto está bien. Oh, I can leave it right here, right? I don't know, it's gonna get brain. A ver, Yeah, you should I'll get put it. it. Oye, pero ¿cómo va? No, este? No, aquí déjalo, lo voy a poner en mi pierna. Are you sure? ¿Cómo va este? Like, just make a tower of those. Boom, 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 stack it up. Así, ¿verdad? No, a ver, pues man. Está fuerte el humo, por eso la No. cara, no se espanten. No, madre, así no va, es al revés. No, espérate, y no en la lumbre. Y no es en la lumbre. ¿Entonces dónde va? Get out. Mira, eso va en el, ¿cómo se llama? En el horno. No. Ok, lo vuelvo a dejar ahí, mi pincho. Mira. ¿Cómo se llama, Dani? Y esto no, esto va así, ¿no? Espérate. Stop. Eso va Esto, en el... mira, se engancha. Pues yo no sé, pero ya mi pollo ya está, pruébalo. Neta, güey. Crudo, pendejo. El mío está igual de crudo, güey. Miren, el mío ya hasta se está quemando. Ya se medio cocinó. Ese es calabacita. En México es calabaza. ¿Aquí cómo se llama? Zucchini. Aquí se llama zuquinito. Y seguimos esperando por el pinchito. Ah, el humo. Se echó un fumo. Se echó un pase. No, el humo me hace llorar. Dice Pacoyazo que chille. El humo me hace llorar. Oh my god. No, esto sí va a estar rico, Claro. Miren. Oh, miren, ahí viene el yerno. Él es mi yerno. Oh, él se fue a hacer un hot dog. Él anda comiendo perro caliente. Él anda ¿Pues eso?
¿Ah? ¿No lo puedo? Dice Blanca que no va ahí. No, es que ya lo ponen en el hombre. No tiene que ir en el hombre, güey. Tiene que ir Eso como va en el asador asador. y no va directo al Que hombre. ya Pero esté es lo caliente. mismo. A ver, check what it says Se there. va a calentar. Ajá, yo digo que sí también Y se no puede se poner quema. ahí arriba. Y no se quema. Es metal. Ay, Bueno, pues yo híjoles, se me quemó el pollo. Oh, mira el mío. Mm, ¿Tú también diste eso, no? yo sí. Tengo un chingo de hambre, güey. No he comido. babe. Oh, babe. Pensé que dijo güey. Ah, my bad. But yeah, I can still be your babe. Ay, Dios mío. ¿Hasta Yeah. dónde no llega la envidia? No es Como envidia, por- I'm virgin as fuck, bro. Any hoe gets me. Como pueden ver, mi hijo está enamorado de su cuñado. No la subas. Ay, No, que no la suba las perras. No, pensé que el Eso video- súbelo. que se enteren. Que se enteren que ando enamorado. Um, No mames, mi papa de atrás mi calabaza está toda cruda de atrás. Tendré que usar métodos. ¡Ay, hijo de tu puta madre! Me quemé. Me quemé. ay, Perdónenlo, él es cocho de Guerrero. ¿no viste esto que dice que esto va a estar rico como el pito? Dijo, no dije como el pito. Tampoco Mira, pausalo y dije, esto va a estar revisa. rico como para chuparse el pito. Oh, Es diferente. Oh my God, yo pues como no he hecho eso en mi vida. Yo lo traté. Duele a veces la cadera. Dani, eres bien cochino. ¿Qué dice? Qué vergüenza. que eso va a estar tan rico como para chuparse el pito. Y dice mi mamá que como ella nunca lo ha tratado, dice Dani que sí que ya lo ha tratado, que a veces duele la cadera. Y se te fue tu pincho. Ay, mi pollo. No, yo ahí lo dejé. Mira, No, ¿por qué, se te luego fue- la- se ¿por te qué está cayó. negro el Ey. tuyo? Porque Se te como la cayó luz- el de este. Pues sí, lo tuve que dejar porque no se está cociendo la de acá abajo. Se te va a calentar este. Lo como- voy a mover y ya ¿Cómo después lo voy con a qué? sacar. Se te está calentando. Lo voy a sacar con algo, Es que ya empieza la luz. con un palito. Ahí está el mío. Que se me queme. ¿No puedes hacer uno? Sí. ¿Ahí está tu pincho? No sé. No mames. Te metiste con él, güey, cuando fuiste a... ¿Dónde está la Lucy? Aquí están las dos. Lucy, ven. Ahí están Ey. las... Ahí está... no es Lucy, esta es Ella es la Pepa y la otra es la Pepona. Eso, ajá. Pepa. Mira, ella es Pepa. Y esa es la Pepona. ¿Dónde Les, está el traste les ese? pusimos ¿Dónde así está el porque vienen bien ¿Así el traste? Calientes. No, No, perdón. no vienen calientes, vienen bien No mames, güey. bien despachadas. ¿Crees que ya esté bien? Miren, aquí vivo yo, pero está todo oscuro, no se ve bien. Les voy a grabar cuando esté de día. Y aquí tengo un cochinero porque nos están haciendo el porche. Así, güey, como va, no importa. Solamente donde está como la entrada, güey. Ajá, ahí nomás lo metes. Aquí ahorita vamos a echar chelas ¿Ya viste? y van a venir unos strippers. Neta. ¿Cómo va a ser que Ahí van a bailar, ya tenemos la tarima donde van a bailar los strippers. Van a subir por esa escalera y ahí nos van a bailar. Ya tenemos todo bien calculado. Ay, Así no vale, pues ya como. Ay, sorry, es que estaba invertida en la. Porque estoy invertida ya. Eso que Se le quemó el pincho. Esto va así, no, va no se así. me quemó. Lo metes ahí y aquí está. ¡Ey! ¿Quién Miren, agarró mi pincho? miren, el mío me está saliendo bien perro. El tuyo porque está chiquito. El mío me está saliendo bien Que perro. lo pegué. ¡Ey, quita el tuyo! Estoy tomándole video a mi pincho. Perdón. Ya salgo. Mételo bien, Dani, porque te va a salir crudo y te va a pegar diarrea. Y ya me se lo empezó a comer, amiga. Ahí está la Pepona. Te grabó Ahí la está la cara. pepona y Dios. Ahí está la Pepona. No es cierto. Oye, ya se fue. A la verga. Se fue la Pepona. Oigan, me lo cambiaron, ¿no? Porque el mío no estaba así de negro. Va a traer un tenedor porque el mío se está quemando. ¿Más permiso?
¡Ese es mío! ¡Ey! Le estoy volteando el mío. Me tiraste mi pollo. Mira, el mío ya huele a calabacita. Madre. No, se cayó solo. Shit, se me arrugó como tus cachetes. Culo que... Ah, perdón. Oh, el mío Ay, está... shit. Oiga, no. ¿Saben qué? A mí me hicieron trampa. Mami te lo cambió. Sí. No, hombre, este no es mío. Y el tuyo valió pito. A ver, saca el tuyo ahora. Ese fucking. Y mami, en vez de que le diga algo, nada más se le queda bien. Ahí está. Y no, ¿sabes qué? Mi pollo valió pito. Ya se quedó bien. Hijo de su puta madre. Ay, Blanca. Sí. Le metió los hijos. La Lucy. Te dije. No, no, Chato, no le vais a pegar. No le metió. Sí, sí le hizo. Huélele el hocico. A ver. Ahí vamos a comprobar. No, se lo lambe. No creo que voy a estar agarrando. Sí, No, sí mi- se lo andaba lamiendo. Lucy. Ven. Dale, no le vayas a pegar, no le metió los Solo hijos. quiero ver. No, yo no estuviera agarrando. Ay, Blanca es capaz de agarrar así. Nada más está lamiendo la boca. Ella iba subiendo apenas. Les quiero enseñar el basurero que tengo. Ahí como ustedes. Y ahí está bien oscuro. Pero les voy a grabar de día para que vean qué lugar tan feo. Digo, qué lugar tan hermoso. Nos vemos en otro video. Es mi primer video y tengo pena. Tengo pena de enseñar mi cara. Pero luego se las enseño. ¿Ok? Bye.